dari @abah_tv. #obsesi. Di kantor kami ada Toyota Hilux 2.0 single cabin 2006 manual. Kalau oper gigi ada suara cetak gitu. Apa oli transmisi dan gardan harus diganti ya? Info spesifikasi oli gardan dan transmisi Om untuk Hilux. Kalau bunyi cetak itu kemungkinan ya gantungan kopel. Nanti lihat aja gantungan kopelnya, siapa tahu udah sobek ya kan. Kalau ngoper gigi kan, karena kan ini penggerak belakang nih. Ini mesinnya mesin Innova bensin tapi ya? bensin. Terus kalau ganti oli transmisi, oli gardan ya ganti aja. Cuman kalau untuk bunyi kayaknya belum tentu hilang deh. Iya. Terus spesifikasi olinya gardan pakai 75W85 ya. Transmisinya pakai ya MTF lah, TMO. Udah paling itu. Kalau menurut gua sih mendingan cek gantungan kopel sih biasanya. Dengan kopel ya? Iya. Apa gearbox manual itu kalau misalkan olinya nggak diganti-ganti juga tuh giri-girinya bisa jebol nggak sih kok? Gimana ya? Sampai botak gitu kok? Ya kurang bagus sih. Kurang bagus ya? Iya. Cuma botak itu karena penggunaan kasar biasanya. 40.000 biasa manual ganti. 40.000 ya?